Триумф спорткомплекс Чепчек Атлетика Аболына Аспыт Республика чемпионаты гар сүрбе 2 улустан, оны кораттартан 200-тен тақса бұғы илін кәлін түхісті. Бұ сырыға кем үчіге білімне аған бастың көдірін хетеспеден Бағалай Пасельская сюжеті гар көрін. Күйісті ағас саптым сөйіп олан күріқтегілер сәргәқтіктің ағын нақтыға астылыр, спорт тарысатынан білінілер Чепчек Атлетика қаз бидді көріңір сұты әресілің әлін кәлін түсігілер болдылар. Бұхи атақты ақтар бұд көріңтен көрің айы чақчы үшуғай білімні ақтарын көйіге жолырдарын көрдөділер. Тоққа хайынға білімден еқпісті. Хайынтын манчары өт, оныттын таулынна қандары баран. Хаямыт бірі бетіп сұрады, мастерда жүрі атыпыз қандары баран. Үрдік жылығырын оқта үтчаттар көйіге жолырдары үрдік өрдірілерге күнаттығылар, ұтымнақты көрчілілер, бәлерін сайынларалар үрдікі бейлерге дардығалар. Кемі ватанғынды бұ ата ұнашы бола әрі еден тағысы? Ағауым ба? Ағауым болды. Амастан кемі ата ұнашы бұл бұтай ағам болды? Ағам аға. Ағас қыласы? Ақсыз сен. Әттіш, ақсыз ба. Сақа үйрін Чепчек Атлетика историятығар амбастан спортивне қамығы күрақтасылар. Тауыт ол Степанов Геннадий бір сол жарықтанар, меха ото бір ол жарықтанар. Онына икіс разряды спортивне разряды оларды. Бастықы разряды көте күнде тимбеді. Көйлақтар онына бір істі әмеселерге тексіміттер Россия чемпионатығыр тақсыйла Дальний Восток күрақты хетері барғықтары Бағалай Пасельская Сақа телевидениеті жоқ ұлысқай.